Лъэхъанэу тызщыпсэурэм ныбжьыкӏабэхэм гухахъо зыхагъуатэрэ ӏэшӏэгъабэхэр аӏэ къырагъахьэ. Къалэу Мыекъуапэ щыпсэурэ Дзыбэ Бэллэ щыгъыжъыехэр къызфигъэфедэзэрэ мыщ фэдэ ӏалъмэкъ дахэхэр хеблыкӏых. Бэллэ, щыгъыжъыехэм ядэлэжьэн сыдэущтэу къызӏэкӏэбгъэхьагъа? Апэрэ ӏалъмэкъым сыда икъэхъукӏэр? Апэрэ ӏалъмэкъ цӏыкӏур сипшъэшъэгъу имэфэкӏ мафэ фэгъэхьыгъэу шӏухьафтынэу фэтшӏыгъагъ. Сыда пӏомэ тырыгущыӏэзэ мы фэдэу сиӏамэ дэгъугъэ ыӏуати, и сэ сӏакӏэ тшӏыгъэмэ нахь игуапэ хъут сӏошъы, сэ сӏакӏэ фэтшӏыри апэрэ ӏалъмэкъ цӏыкӏур сипшъэшъэгъу фэзгъэшъошэгъагъ. Щыгъыжъыем хэшӏыкӏыгъэ ӏалъмэкъхэр пшъэшъэжъые ныбжьыкӏэхэм дэхэфэшӏэу непэрэ мафэм зэрахьэ. Мыщ фэдэ ӏэшӏагъэм ишӏыкӏэ апэ дэдэ Бэллэ зыщилъэгъугъэр дунэе хъытыур ары. Видео техыгъэхэр, сурэтхэр къызфигъэфедэхэзэ, ахэмэ яплъызэ ежь-ежьырэу блэным зыфигъэсагъ. Иӏалъмэкъхэм яинагъхэри, зыхэшӏыкӏыгъэхэри, ятеплъэхэри зэфэшъхьафхэу, ӏэеӏагъ ӏоу умышӏэу гухахъо хигъуатэзэрэ ӏалъмэкъхэр дахэу зэрегъэкӏух. Гукӏэ зыгорэм уфаемэ, ар къызэрыбдэхъущтым щэч хэлъэп. Тинепэрэ ӏэпэӏасэ джыри зэ ар къеушыхьаты. Ныбжьыкӏэхэм агу рихьэу мыщ фэдэ ӏалъмэкъхэр зэрахьэх. О ӏалъмэкъ тхьапша пӏэ къычӏэкӏыгъэр, тхьапша пшӏыгъэр зэкӏэмкӏи? Ӏалъмэкъэу джыдэдэм тшӏыгъэр блы фэдиз мэхъу. Сабый цӏыкӏу сиӏэшъы, арышъы тхьамаф, тхьамафэрэ ныкъорэ фэдиз зы ӏалъмэкъ цӏыкӏум сыпэлъэу мэхъу. Ӏалъмэкъ пэпчъ сызэрыпылъырэр зэфэшъхьаф. Нахь цӏыкӏум мэфитӏуи мэфищи сыпэлъэу мэхъу. Анахь инхэм, анахь ӏофшӏагъэми пшӏырэм елъытыгъэу сложности зыфэпӏотым фэдэр, ай тхьамафи, тхьамафэрэ ныкъорэ сыпэлъэуи мэхъу. Сыда пӏомэ сабый цӏыкӏу сӏыгъышъы, аи си уахътэ естын фай. Арышъы, уахътэу пызгъэкӏуадэрэр зэфэшъхьаф. Анахь къин зыпыплъэгъуагъэу, къэмыхъоу, бэрэ упэлъыгъэу зыгорэ ахэта? Ары, анахь уахътабэ сфэзыхьыгъэр ыкӏи нахь къин дэслъэгъугъэр мамэ ӏалъмэкъ цӏыкӏур ары. Сыда пӏомэ мы щыгъыжъые нахь инхэри ыкӏи нахь цӏыкӏухэри хэтых. Мы зы хъураем сыхьатитӏу фэдиз сшӏуихьыгъ, иблэн. Етӏани мы ӏалъмэкъ цӏыкӏум кӏабзэ игъус, ары кӏабзэри исыдэжьыгъ. Тхьамэфитӏу фэдиз сыпэлъыгъ мы зы ӏалъмэкъ цӏыкӏур тшӏын зэхъум. Лъыр блэ мао, аӏо сыдигъуи адыгэхэм. Къуаджэу Лэшэпсынэ Бэллэ янэ къызхэкӏыгъэ Хъуранхэмкӏэ ӏэпэӏэсэ ӏазэхэр ахэтыгъэхэу къаӏотэжьы. Пшъэшъэжъыем яни, янэшыпхъоу Гумэ Ларисэрэ Битэ Азэрэ лъэпкъ ӏэшӏагъэхэмкӏэ дышъэидэмкӏэ ӏэпэӏэсэныгъэшхо ахэлъ хъугъэ. Лъэпкъ нэшанэ зиӏэ пкъыгъохэм къащегъэжьагъэу адыгэ саем, цыем ядын куоу къызӏэкӏагъэхьагъ. Тиреспубликэ имызакъоу нэмыкӏ шъолъырхэми яӏофшӏагъэхэр анэсыгъэх. Урысыем щыпсэурэ лъэпкъхэм якультурэкӏэ лъэпкъ ӏэшӏагъэхэм зягъэушъомбгъугъэным фэгъэхьыгъэ проектэу Урысыем икартэ хэдыкӏыгъ зыфиӏоу Чувашскэ Республикэм щызэхащагъэм хэгъэгум икартэшхоу хэдыкӏыгъэм шъолъыр пэпчъ нэшэнэ шъхьаӏэу иӏэхэр къыхагъэщыгъэх. Адыгэ Республикэм фэгъэхьыгъэ ӏахьэр Гумэ Ларисэ хидыкӏыгъ. Сянэжъ янэжъэу Хьаткъо Хьамкуц саехэр афидытыгъэ. Цыехэр афидытыгъэ, шъом цуакъэхэри афишӏыкӏтыгъэ. ӏэпэӏасэ цӏэрыӏоу Хьаконхьаблэ дэсыгъ. Пӏуаблэхэри ыблэщтыгъэ. Тэри иӏэпэӏэсэныгъэ къытхэфагъэу сэлъытэ, сыда пӏомэ сяни сянэшыпхъухэри ӏэпэӏасэх. Лъэпкъ ӏэшӏагъэхэм, дышъэидэм уигупсэхэр дэлажьэх. О дышъэидэм ихэдыкӏын къызӏэкӏэбгъэхьагъэу щытба? Сянэшыпхъоу Гумэ Ларисэ илъэс пшӏыкӏуз сыныбжьэу сигъэшӏэнэу ригъэжьэгъагъ, уагъэ тшӏынэу апэрэуи зэзгъэшӏэгъагъ. Гумэ Ларисэ сянэшыпхъум саер къысфидыгъагъ унагъо сихьан зэхъум. Ау сисае тешӏыхьагъэ уагъэхэмрэ ыкӏи щыгъыжъыемкӏэ хэдыкӏыгъэхэр сэжьэжьэу сиӏашъхьитӏукӏэ сисае хэздыкӏыжьыгъагъ. Непэрэ мафэм ӏалъмэкъхэм яблэн, дышъэидэм щыгъыжъыехэмкӏэ хэдыкӏыныр, нэмаз щыгъхэм яшӏын Бэлэ дэлажьэ. Ыпэкӏэ дышъэидэм ихэдыкӏын нахь зыригъэушъомбгъун, ижъырэ блакӏэхэм яшӏыкӏэ къызӏэкӏигъэхьан ыгу хэлъ. Тиреспубликэ ӏэшӏэгъэ зэфэшъхьафыбэхэр зыӏэ къифэрэ ӏэпэӏасэхэр бэу исых. Ахэмэ о хэта къахэбгъэщырэ ӏэшӏагъэ горэ къызӏэкӏэбгъахьэ пшӏоигъоу угу къихьэрэба? Ӏэпэӏасэхэм яӏэшӏагъэ зэфэшъхьафхэр бэмэ салъэплъэ. Апэрэу сянэшыпхъухэр ары, Гумэ Ларисэрэ Битэ Азэрэ, етӏанэ Пэнэшъу Сафет иӏэшӏагъэхэми салъэплъэ, ыпхъу иӏэшӏагъэхэми сигуапэу салъэплъэ ыкӏи сыгу рехьых. Галуны зыфаӏорэ ӏэшӏагъэр зэрыблэрэр зэзгъэшӏэнэу сыфай. Ларисэ ар дэгъу дэдэу къыдэхъу, ежьми игуапэу къысигъэлъэгъут ыкӏи сигъэшӏыщт. Дзыбэ Бэлэ унэгъо къызэрыкӏоп къызэрыхъухьагъэр. Адыгэ Республикэм ыкӏи Калмыкием язаслуженнэ артистэу Ацумыжъ Темботрэ ащ ишъхьэгъусэу къалэу Мыекъуапэ игурыт еджапӏэу Блым адыгабзэмкӏэ икӏэлэегъаджэу Ацумыжъ Анжелэрэ яунагъо къихъухьагъ. Ахэмэ пшъэшъитӏу зэдагъотыгъэ, щыӏэныгъэм илъэгъо зафэ зэрэтыращэщтхэм зэшъхьэгъусэхэр пылъыгъэх. Ацумыжъхэм япшъэшъэ нахьыжъэу Бэлэ Адыгэ къэралыгъо университетым иэкономическэ факультет къыухыгъ, Адыгэ Республикэм хэхъоныгъэмкӏэ фондым казначействэмкӏэ икъутамэ испециалист шъхьаӏэу ӏоф щешӏэ. Бэлэ унэгъо дахи ышӏагъ, къуаджэу Хьакурынэхьаблэ Дзыбэхэм янысэ хъугъэ. Ишъхьэгъусэу Заурбэчрэ ежьымрэ сабыитӏу зэдапӏу, джырэ уахътэм ятӏонэрэ сабый цӏыкӏум пае зыгъэпсэфыгъом щыс. Япшъэшъэ нахьыкӏэу Миланэ студентк, искусствэм ищыӏэныгъэ рипхыгъ. Къалэу Мыекъуапэ искусствэхэмкӏэ Тхьабысымэ Умарэ ыцӏэ зыхьырэ колледжыр къыухи, Адыгэ къэралыгъо университетым искусствэхэмкӏэ институтым ихореографическэ къутамэ ишӏэныгъэхэр щылъигъэкӏотагъэх. Тиунагъокӏэ тянэрэ тятэрэ зэшыпхъуитӏоу тызэдапӏугъ. Сэ экономический факультет къыхэсхыгъэмэ, сшыпхъу нахьыкӏэ тятэ илъэуж техьагъ, ар къэшъуакӏо хъунэу фай. Апэрэу тянэрэ тятэрэ адыгэ шэн-хабзэкӏэ тызекӏонэу къытхалъхьагъ, нахьыжъхэм уасэ яттынэу, тлъытэнхэу тыфагъэсагъ. Уянэ адыгабзэмкӏэ кӏэлэегъадж, ныдэлъфыбзэр, шэн-хабзэхэр пшӏэным сыд фэдэ мэхьанэ ептырэ? Ори мары сабый цӏыкӏухэр уиӏэх, уисабыйхэр ныдэлъфыбзэмкӏэ мэгущыӏэха? Апэрэуи мэхьанэу естырэр сисабыйхэм ныдэлъфыбзэр ашӏэнэу ары. Сыда пӏомэ лъэпкъым, унагъом ныдэлъфыбзэкӏэ ущымыгущыӏэмэ, уисабыеу къыпкӏэхъухьэхэрэм бзэр ашӏэтэп. Бзэр лъэпкъым ымышӏэ зыхъукӏэ бзэр кӏодыжьыт. Арышъы, ащтэу зэрэмыхъутым пае тиунагъокӏэ тисабыйхэм адыгабзэкӏэ тадэгущыӏэ. Узэрэзекӏон фаери, тэрэзри мытэрэзри илъэсиплӏ нахь ымыныбжьми сипшъашъэ уже есэгъашӏэ. Адыгабзэкӏи зэкӏэри къыӏорэп, ау ну къыгурэӏо сиупчӏэхэм джэуап адыгабзэкӏэ къареты. Адыгабзэкӏи теджэ, усэхэри зэтэгъашӏэ, мультикхэми адыгабзэкӏэ тяплъы. Сыд фэдэ шэн-хабзэха шъуиунагъокӏэ зэдэжъугъэмэфэкӏхэу шъуиӏэхэр? Тиунагъо цӏыкӏукӏэ тятэ апэрэ спектаклэу кӏэу агъэуцугъэм театрэм зэрэунагъо тыкӏоти, тятэ зыхэлажьэми, хэмылажьэми, ау премьерэм тиунагъокӏэ тыкӏоти теплъти, Етӏанэ тиунагъо тыкъызихьажькӏэ, унэм тыкъызыкӏожькӏэ тызэдэтӏысти, хъугъэхэр, къэмыхъугъэхэр, джахэр зэкӏэри тигуапэу тырыгущыӏэтыгъэ ыкӏи зэдгъэзафэтыгъэ. Загъори тишӏошӏхэр етӏощтыгъ. Уятэ зэлъашӏэрэ артист цӏэрыӏоу щытыгъ. О зыкӏи сценэм утехьанэу артист ухъунэу уфэягъэба? Сызэнахь цӏыкӏум сыфэягъэщтын, сыда пӏомэ театрэм тыкъытехъухьагъ пӏоми хъут, сятэ сыригъусэу репетициехэми сыкӏощтыгъэ, театрэр шӏу ӏаеу слъэгъутыгъэ, нахьыжь сызэхъум нэмыкӏ сэнэхьат къыхэсхыгъ. Ацумыжъ Тембот зэлъашӏэрэ артист цӏэрыӏоу цӏыфхэм шӏу алъэгъоу лъэпкъ театрэм илъэсыбэхэм къакӏоцӏ щылэжьагъ. Мы дунаим илъэс 121 нахь Тембот къыщимыгъэшӏагъэми, ау сценэм гъэшӏэ пчъагъэ, хъугъэ-шӏэгъэ пчъагъэ къыщигъэшӏагъ. Роль гъэшӏэгъоныбэхэр къыщишӏыгъэх, адыгэ театрэм лъэуж дахэ къыхигъэнагъ. Уиныбджэгъухэм чыжьэкӏэ укъащлъэгъумэ, шъхьащэ къыпфашӏы сымышӏымэ? Непэ сӏукӏэмэ сырыхъона? Ыужы икӏ сӏу. Ыужы икӏ. Мыдэ мы письмэр Даур ӏэкӏэгъахьи, епшӏэщт пстэур мухътарыжъым епшӏагъ. Дэгъу, килэлай. Анахь о угу рихьэу сыда ролэу уятэ къышӏыщтыгъэр? Хьаджэ цӏыкӏу шъузабэхэм къыщишӏыгъэ роль Мурэтэ Чэпай ипьесэ ипьесэ ыгъэуцугъэм щыщ. Етӏанэ ӏэнатӏэм игъэрхэр, къуапцӏэр къышӏытыгъэ. Моцарт и Сальери, Моцартыр къышӏытыгъэ сятэ. Етӏани анахь къэтшӏэжьырэ, ну и в горах мое сердце. Черный я, черный зыфиӏорэ апэрэ спектаклэу сятэ театрэм къызӏуахьэ къодием апэрэ спектаклэу зыхагъэуцугъагъэр джары. Джа рольхэр анахь тыгу иӏысхьагъэх пӏоми хъут. Адрэхэри ары, ау именно сэркӏэ, сыгукӏэ джа рольхэр къыхэсэхых. Употешт, зыдэщтхэр слушти. Тыдэ ар, Хьаджэ цӏыкӏу? Употешт. Венгрия! Будапешта? Употешт. Вот так вот, слушайте. Арти! Употешт, зыдэщтхэр слушти. Шэу зэмапэщит. Сапэр дэтфыеу. Къалэ гузэгум дэдахьызэ. Мо бжьэпкӏым фэдэу къытпэгъокӏыгъэ цӏыфхэмэ шъощтыгъомэ нахь дах. Адыгэмэ нэрэ напцэрэ зыфаӏорэ фэдэу зы пшъашъэ къахэкӏышъ сапэкӏэ къелъагъо. Къэгъагъ ӏэрамышхо къысищезэ. Солдат, солдат, къыздэбэяй слушти. Кӏо мыщ фэдиз шэу купмэ сэ сыкъахигъэкӏыгъэшъ, гъом къыситырэп слушти. Шыплӏэм къыдэкӏуае. Командирым сыкъызеплъыкӏэ. Товарищ Хьаджэ цӏыкӏу укъызэкӏэмыкӏу, укъызэкӏэмыкӏу. Хъуани! Ха! Сэ сыкъызэкӏэмыкӏонэуи! Только вперед! Ишӏыкӏэ къытэбгъэлъэгъун плъэкӏыщта непэ? Ары сигуапэу къышъозгъэлъэгъущт. Сыд тищыкӏагъэхэр? Тищыкӏагъэтыр лескэ. Лескэ. И щыгъыжъыехэр ары. Непэ щыгъыжъые сиӏэхэр къэтабэм хэшӏыкӏыгъэ щыгъыжъыех. Мыдрэхэр тӏэкӏу нахь хьылъэх и акриловые щыгъыжъые зыфаӏохэр ары. Сэ нахь згъэфедэхэр ары. Мамэ къэтабэм щыщ инхэр, щыгъыжъые инхэмрэ мамэ цӏыкӏухэмрэ зэхэслъхьаншъы зэрэхъурэр ӏалъмэкъ цӏыкӏум Ишӏыкӏэ ар шъозгъэлъэгъущт, иегъэжьакӏ. Щыгъыжъыиплӏ етэу лескэм. Шхъуантӏэр, тыжьыныр, етӏанэ зы анахь цӏыкӏум лескэм ицыпэр зым етэгъэкӏышъы и тэпхы. Плӏэмые цӏыкӏу фэдэу ары къэхъу. Джы мы ӏалъмэкъым ылъачӏ арыба къэхъущтыр, Бэллэ? Ары апэрэ. Апэрэ сатырхэр. Ары апэрэ сатыр, ары джащтэу сэблэ. Етӏанэ мыкӏэ къэсэгъазэшъы и ятӏонэрэ сатырыр есэгъажьэ. Джащтэу ублэзэ етӏанэ бгъухэр еугъэубытыжьы. Кӏо мощтэу мам фэдэу пшӏын зыхъукӏэ, мам ӏалъмэкъым фэдэу. Мыри етӏанэ нэмыкӏэу сэблэ, шъхьафэу сэблэшъы ары и пэсэдэжьы, пэсэблыхьажьы. Акъуи ары зэрэщытыр. Ары. Лескэр къыхэщырэба, мары кӏо зи къыхэмыщэу сэ сэлъэгъу. А зеубгъэубытыжькӏэрэ пытапӏэхэр фэхъурэба? Пытапӏэхэр сэгъэбылъых. Щыгъыжъыем ыкӏоцӏ щысэгъэбылъы пытапӏэхэр. Арышъы зыцэ плъэгъурэм. Ары шъэф цӏыкӏоу Ары шъэф цӏыкӏоу хэлъыр ары, ары. Дзыбэ Бэллэ ыпэкӏэ къызэрытӏуагъэу дунэе хъытыур къызфегъэфедэ, дунаим щыхъурэ-щышӏэхэрэм зыкъыщаригъанэрэп, алъэплъэ. Аужырэ мазэм гъэшӏэгъонэу щыӏэныгъэм къыфыздихьыгъэхэми гугъэ инхэр къыраты. Тиӏофшӏэгъоу Тӏэшъу Светланэ Дубай шӏухьафтын къыпфырихыгъ. Сыдэущтэу уакъыхигъэщынэу хъугъа? Икъэбар къытфэӏуат. Бэшӏагъэу Светланэ инэкӏубгъу Инстаграмымкӏэ сылъыплъэщтыгъэ, ау сыкӏэтхэнэу хъугъэп. Ау етӏанэ Дубай зыщэӏэм историеу къыригъахьэхэрэм сяплъызэ, сшӏогъэшӏэгъонэу сыкӏэтхэнэу хъугъэ. Етӏанэ ежьым къысфитхыгъ, Бэлла, сыпфэгушӏо, двадцатитысячный подписчик ухъугъ ыӏошъы, мамэ шӏухьафтыныр Дубай къысфырихи, телевидением сыкъакӏуи къысӏэкӏигъэхьажьыгъ. Кӏо сэри ӏэнэкӏэу иди сыкъэкӏон слъэкӏыгъэп, мы фэдэ ӏалъмэкъхэр тшӏынэу езгъэжьати, кӏо ежьри игуапэ хъун сӏошъи, ӏалъмэкъ цӏыкӏуаи фэтшӏи, шӏухьафтынэу ары. Мы шӏухьафтыным боу лъэшэу сыгу къыдищэягъ. Светланэ зэресӏуагъэм фэдэу мы фэдэ шӏухьафтын къызыуаткӏэ, ӏэкӏыб къэралыгъом къыпфырахэу къызыпфахькӏэ умыкӏон плъэкӏыщтэп. Бэллэ гухэлъышӏоу иӏэхэр къыдэхъун, гухахъо зыхигъуатэрэ ӏэшӏагъэми хэхъоныгъэхэр фишӏын, тиреспубликэ ис ӏэпэӏасэхэм ясатыр къыхэуцонэу тэгугъэ.